L'eau pure du bassin. Eau pure du bassin, miroir immobile, dis-moi ma beauté. Oh Bélitis, ou qui que tu sois, Tétis peut-être, ou Amphrítité, tu es belle, sache-le. Ton visage se pend sous ta chevelure épaisse, gonflée de fleurs et de parfums. Tes paupières molles s'ouvrent à peine et tes flancs sont lasses des mouvements de l'amour. Ton corps fatigué du poids de tes seins porte les marques fines de l'ongle et les taches bleues du baiser. Tes bras sont rougis par l'étreinte. Chaque ligne de ta peau fut aimée. Eau claire du bassin, ta fraîcheur repose. Reçois-moi, qui suis lasse en effet. Emporte le phare de mes joues et la sueur de mon ventre et le souvenir de la nuit. Volupté. Sur une terrasse blanche, la nuit, nous laissèrent évanouis dans les roses. La sueur chaude coulait donc comme des larmes de nos aisselles sur nos seins. Une volupté accablante empourprait nos têtes renversées. 4 colombes captives, baignées dans 4 parfums, voltèrent au-dessus de nous en silence. De leurs ailes, sur les femmes nues, ruisselaient des gouttes de senteur. Je fus inondé d'essence d'iris. Oh lassitude! Je reposai ma joue sur le ventre d'une jeune fille qui s'enveloppa de fraîcheur avec ma chevelure humide. L'odeur de sa peau safranée enivrait ma bouche ouverte. Elle ferma sa cuisse sur ma nuque. Je dormis, mais un rêve épuisant m'éveilla. L'Ynix, oiseau des désirs, nocturne, chantait éperdument loin. Je toussais avec un frisson. Un bras languissant comme une fleur s'élevait peu à peu vers la lune, dans l'air. L'hôtellerie. Hôtelier, nous sommes 4. Donne-nous une chambre et 2 lits. Il est trop tard maintenant pour entrer à la ville et l'appui à crever la route. Apporte une corbeille de figues, du fromage et du vin noir. Mais ôte d'abord mes sandales et lave-moi les pieds, car la boue me chatouille. Tu feras porter dans la chambre 2 bassins avec de l'eau, une lampe pleine, un cratère et des klix. Tu secoueras les couvertures et tu battras les coussins. Mais que les lits soient de bon érable et que les planches soient muettes. Demain, tu ne nous réveilleras pas. La domesticité. 4 esclaves gardent ma maison, 2 thraces robustes à ma porte, un Sicilien à ma cuisine et une Phrygienne docile et muette pour le service de mon lit. Les 2 thraces sont de beaux hommes. Ils ont un bâton à la main pour chasser les amants pauvres et un marteau pour clouer sur les murs les couronnes que l'on m'envoie. Le Sicilien est un cuisinier rare. Je l'ai payé 12 mines. Aucun autre ne sait comme lui préparer des croquettes frites et des gâteaux de coquelicots. La Phrygienne me baigne, me coiffe et m'épile. Elle dort le matin dans ma chambre et pendant 3 nuits, chaque mois, elle me remplace près de mes amants. Le triomphe de Bilitis. Les processionnaires m'ont porté en triomphe, moi, Bilitis, toute nue, sur un char en coquille où des esclaves, pendant la nuit, avaient effeuillé 10 000 roses. J'étais couchée, les mains sous la nuque, mes pieds seuls étaient vêtus d'or, et mon corps s'allongeait mollement sur le lit de mes cheveux tièdes mêlés aux pétales frais. 12 enfants, les épaules ailées, me servaient comme une déesse. Les uns tenaient un parasol, les autres me mouillaient de parfum ou brûlaient de l'encens à la proue. Et autour de moi, j'entendais bruire la rumeur ardente de la foule, tandis que l'haleine des désirs flottait sur ma nudité, dans les brumes bleues des aromates. À ses seins. Chair en fleurs, ô mes seins, que vous êtes riches de volupté. Mes seins dans mes mains, que vous avez de mollesse et de molleuse chaleur et de jeunes parfums. Jadis, vous étiez glacé comme une poitrine de statue et dur comme d'insensible marbre. Depuis que vous fléchissez, je vous chéris davantage, vous qui fûtes aimé. Votre forme lisse et renflée est l'honneur de mon torse brun. Soit que je vous emprisonne sous la résille d'or, soit que je vous délivre tout nu, vous me précédez de votre splendeur. Soyez donc heureux cette nuit. Si mes doigts enfantent des caresses,
Vous seul le saurez jusqu'à demain matin, car cette nuit, Militis a payé Bilitis. Mitsuri. Mitsuri, petite ordure, ne pleure plus. Tu es mon ami. Si ces femmes t'insultent encore, c'est moi qui leur répondrai. Viens sous mon bras et sèche tes yeux. Oui, je sais que tu es une horrible enfant et que ta mère t'a pris de bonne humeur à faire preuve de tous les courages. Mais tu es jeune et c'est pourquoi tu ne peux rien faire qui ne soit charmant. La bouche d'une fille de 15 ans reste pure malgré tout. Les lèvres d'une femme chenue, même vierge, sont dégradées, car le seul opprobre de vieillerie, et nous ne sommes flétris que par la ride. Mitsuri, j'aime tes yeux francs, ton nom impudique et hardi, ta voix rieuse et ton corps léger. Viens chez moi, tu seras mon aide, et quand nous sortirons ensemble, les femmes te diront « Salut ». Le bain. Enfant, garde bien la porte et ne laisse pas entrer les passants, car moi et 6 filles aux beaux bras, nous nous baignons secrètement dans les eaux tièdes du bassin. Nous ne voulons que rire et nager. Laisse les amants dans la rue. Nous tremperons nos jambes dans l'eau et, assis sur le bord du marbre, nous jouerons aux osselets. Nous jouerons aussi à la balle. Ne laisse pas entrer les amants. Nos chevelures sont trop mouillées. Nos gorges ont la chair de poule et le bout de nos doigts se ride. D'ailleurs, il s'en repentirait, celui qui nous surprendrait nus. Bilitis n'est pas Athéna, mais elle ne se montre qu'à ses heures et châtie les yeux trop ardents. Ô dieu de bois, ô vénérable Priapos, dieu de bois que j'ai fait sceller dans le marbre du bord de mes bains, ce n'est pas sans raison, gardien des vergers, que tu veilles ici sur des courtisanes. Dieu, nous ne t'avons pas acheté pour te sacrifier nos virginités. Nul ne peut donner ce qu'il n'a plus, et les zélatrices de Pallas ne courent pas les rues d'Amathonte. Non. Tu veillais autrefois sur les chevelures des arbres, sur les fleurs bien arrosées, sur les fruits lourds et savoureux. C'est pourquoi nous t'avons choisi. Garde aujourd'hui nos têtes blondes, les pavots verts de nos lèvres et les violettes de nos yeux. Garde les fruits durs de nos seins et donne-nous des amants qui te ressemblent. La danseuse au crotales. Tu attaches à tes mains légères tes crotales retentissants. Mérignendon, ma chérie, et à peine nue hors de la robe, tu étires tes membres nerveux. Que tu es jolie, les bras en l'air, les reins arqués et les seins rouges. Tu commences. Tes pieds l'un devant l'autre se posent, hésitent et glissent mollement. Ton corps se plie comme une écharpe, tu caresses ta peau qui frissonne et la volupté inonde tes longs yeux évanouis. Tout à coup, tu claques des crotales. Cambre-toi sur les pieds dressés, secoue les reins, lance les jambes et que tes mains pleines de fracas appellent tous les désirs en bande autour de ton corps tournoyant. Nous applaudissons un grand cri, soit que, souriant sur l'épaule, tu agites d'un frémissement ta croupe convulsive et musclée, soit que tu ondules presque étendu, au rythme de tes souvenirs. La joueuse de flûte. Mélixo, les jambes serrées, le corps penché, les bras en avant, tu glisses ta double flûte légère entre tes lèvres mouillées de vin, et tu joues au-dessus de la couche où tes laces mettraient encore. Ne suis-je pas bien imprudente, moi qui loue une aussi jeune fille pour distraire mes heures laborieuses, moi qui la montre ainsi nue au regard curieux de mes amants? Ne suis-je pas inconsidérée? Non, Mélixo, petite musicienne, tu es une honnête amie. Hier, tu ne m'as pas refusé de changer de ta flûte pour une autre quand je désespérais d'accomplir un amour plein de difficultés. Mais tu es sûre, car je sais bien à quoi tu penses. Tu attends la fin de cette nuit excessive qui t'anime cruellement, en vain, et au premier matin, tu courras dans la rue avec ton seul ami, Psylos, vers ton petit matelas défoncé. La ceinture chaude. Tu crois que tu ne m'aimes plus, Téléas, et depuis un mois tu passes tes nuits à table, comme si les fruits, les vins, les miels pouvaient te faire oublier ma bouche. Tu crois que tu ne m'aimes plus, pauvre fou? Disant cela,
J'ai dénoué ma ceinture en moiteur et je l'ai roulée autour de sa tête. Elle était toute chaude encore de la chaleur de mon ventre. Le parfum de ma peau sortait de ses mailles fines. Il la respira longuement, les yeux fermés, puis je sentis qu'il revenait à moi, et je vis même très clairement ses désirs réveillés qu'il ne me cachait point, mais, par ruse, je sus résister. Non, mon ami, ce soir, Lysippos me possède. Adieu. Et j'ajoutai en m'enfuyant. Ô gourmand de fruits et de légumes, le petit jardin de Bilitis n'a qu'une figue, mais elle est bonne.